Hais, nyob zoo na, kuv yeej tsis xav los hauv live no thiab yuav los cem tib neeg thiab yuav los hais tib neeg ntxiv lawm yom. Tiam sis hnub no kuv pom ib qho video, nws yog ib qho video uas ua rau kuv lub siab tsis kheev, kuv pw tsis tsaug zog, ua rau kuv lub siab nyob tsis tus, ua rau kuv lub siab xav tsis tswm hais tias peb Hmoob nyob hauv ntiaj teb no tseem muaj tej tug neeg siab phem thiab lim hiam, thiab qias neeg tshaj plaws, ntais ntuj tshaj plaws li. Daim video nej pom kuv los hais no nej yeej pom kuv muab share rau hauv Fev yom. Yog hais tias nej leej twg siab dawb siab zoo, thov kom nej pab muab qhov video live no coj mus share kom thoob plaws. Kuv xav kom uas cov Hmoob Nyab Laj uas daim video uas lawv muab tus tub los yog tus txiv neej, nws tau mus nyiag lawv pob zaub, nws yog ib tug neeg txom txom nyem, lawv tau muab nws ntaus yam tsim txom, ntaus yam li tsis txuag siav, yam li nws tsis yog neeg. Kuv lub siab saib tsis tau daim nam no. Kuv saib daim nam no, kuv quaj, kuv poob kua muag. Yog li no, peb yug los ua neej nyob, yeej tsis muaj ib tug neeg nyob ntiaj teb no xav tau lub neej txom nyem, xav tau lub neej lwm tus thuam, xav tau lub neej uas lwm tus tsim txom yus. Vim hais tias txoj hmoo peb yug los ua neej nyob ntiaj teb no, peb yug xav tsis tau, peb yug xav tau zoo los peb yeej tsis tau txoj kev zoo. Tiam sis qhov peb ua tau yog ua txoj kev zoo. Tiam sis thaum yus ua txoj kev zoo, lawm tib neeg pib ua phem rau yus, ces yuav dhau mus ua tus neeg siab luv, yuav dhau mus ua tus neeg siab phem. Vim hais tias thaum yus ua zoo tag, es yus tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, vim luag tsis pom. Tiam sis kuv hais rau nej na, rau nej cov neeg uas Hmoob Nyab Laj uas nyob hauv daim video clip, nej tau muab tus tub hluas txom txom nyem ntawd nyiag nej pob zaub, nej tau muab nws ntaus, thiab nej tau muab nws saib yam tsis muaj nuj nqis. Nej coob tag npaum li nej ko na, es yeej tsis muaj ib tug yuav los cheem los yog yuav los hais kom tsis txhob ntaus nws na. Peb nyob lub teb chaws Amelikas li tim peb no, yog hais tias nej ua li ko ces nej mag kaw nkuaj lawm na, hais ncaj ncaj rau nej na. Amelikas na, ib tug neeg nws nyiag, lawv hais tias, Hej, koj nyiag dab tsi? Los yog koj tuaj de no yog dab tsi? Koj ua zoo qhia Amelikas hais tias, O, koj de koj de koj kawg mas. Amelikas tseem muaj lub siab zoo na. Yog koj tub sab nyiag ib qho lawm, koj tub sab nyiag ib qho, Amelikas ntes tau koj mus, Amelikas kom tseem coj koj mus kawm kev cai, qhia txog kev hais tias lwm zaus koj txhob tub sab. Yog hais tias koj txom nyem tiag, koj hu tus number no, koj tuaj thov peb, los yog nws yeej muaj koom haum lawm yam yuav thov pab tau koj. Teb chaws Amelikas lawv tseem qhia li ntawd na, lawv tseem qhia txoj cai na. Tiam sis peb twb yog Hmoob ib yam, tsim nyog nws txom nyem, nej yuav tsum pub rau nws noj. Tsam nws nyiag los nws lub siab yeej tsis xav tias nws yuav nyiag, tiam sis nws paub hais tias nws tsis muaj noj tsis muaj haus, nws txom nyem tiag tiag lawm. Yog li no, nws thiaj li yuav tsum tau nyiag, tiam sis nws lub siab yeej tsis xav yuav ua phem li ntawd li na. Vim peb ua neeg nyob no hauv lub ntiaj teb no, peb yeej paub hauv peb lub siab hais tias yam twg peb nyiag, peb yeej paub hais tias txhaum los mas, txhaum rau lub ntuj, txhaum rau daim av. Tiam sis nws lub siab twb tsis kheev ua li ntawd, tiam sis kawg nws txoj hau kev twg, nws txom nyem lawm, nws thiaj nyiag tau pob zaub ntawd. Pob zaub ntawd me me xwb na, tsis tsim nyog nej yuav los muab nws ntaus cuag li no na. Yog nej muab xav hais tias nej ua phem no rau ib tug tib neeg twg, yog ib hnub twg na, nws ho los raug rau nej ne. Peb ua neeg nyob ntiaj teb no, hnub no nws yog txog koj thib zoo zoo, tab sis tag kis yuav txog nws thib zoo zoo koj kuj tsis paub. Yog li no txoj kev koj ua lim hiam no, koj puas nco hais tias tsam ib hnub twg nws lub neej sawv tau, nws dhau los ua ib tug neeg txim txiaj, dhau los ua ib tug neeg muaj noj muaj haus, es hnub ntawd koj mus thov txog nws ne, koj puas txaj muag? Koj puas txaj muag hais tias koj tau ua phem li cas rau nws yav tag los? Hnub ntawd nws ho ua tus neeg siab zoo, hais tias tus neeg no nws tau ua phem rau kuv, nws tau ntaus thiab tsim txom kuv li no, tab sis hnub no kuv tsis ua li yav tag los nws ua rau kuv. Kuv khaws ris hlo rau nram nraub qaum. Hnub no kuv yuav ua ib tug neeg siab zoo pub kiag rau nws, saib nws puas txaj muag. Thaum ntawd koj puas txaj muag? Yog li no, tsis tsim nyog nej yuav muab ntaus, thiab tsis tsim nyog nej yuav ua nws npaum li ntawd na, vim nws yog neeg ib yam. Yog koj muab piv txwv tias yog koj ne, thaum koj nyob rau lub teb chaws cov txom nyem, koj yeej tsis muaj noj muaj haus tiag tiag, koj txoj hau kev twg lawm, es lawv muab koj ntaus li ntawd koj xav li cas thiab? Peb Hmoob tsis yog siab phem rau cov neeg txom nyem thiab cov neeg tsis muaj kwv tij, tsis muaj ib tug neej tug tsav qhov twg ces lawv ua saib tsis taus, lawv txhob txwm ua tsaj tsuj xwb. Tab sis yog cov muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsav khov kho, ces nej yeej ntaus tsis tau lawv li ntawd, nej yeej ua tsis tau li ntawd. Pob zeb xwb nej pub nej yuav tsis pluag pob los? Yog hais tias nej yuav pluag no, thov kom cov tswv ntaus tus neeg no na, nej tawm tuaj ntsib kuv kiag na. Kuv tus Facebook yog Nkauj Mim Thoj. Kuv yog ib tug neeg txom txom nyem thiab los mas, kuv nyob rau lub teb chaws Amelikas kuv kuj yuav tsis muaj npaum li cas. Tab sis pob zaub xwb tag nrho nej cov tswv nyob ntawm lub xam thiaj uas nej ntaus nws ko, kuv them tau nej ib leeg pob zaub tag nrho na. Hais rau nej li ntawd, kuv yog ib tug single mom xwb, ib leej niam xwb, tiam sis kuv yeej pub tau pob zaub rau nej sawv daws. Tiam sis mas yog ua ntej kuv yuav pub rau nej, nej yuav tsum ua ib qho video clip thov txim rau nws na. Txhua txhua tus nyob ntawm lub xam thiaj ntawd, cov tuaj luag tuaj nyos tuaj thuam, nej yuav tsum thov txim rau nws, ces kuv pub nej ib leeg ib pob zaub tag nrho. Kuv xav hais tias pob zaub xwb tsis pluag. Kuv yawg ib txwm hais lo lus hais tias, thiab kuv niam kuv txiv ib txwm cov qhuab qhia hais tias ua neej nyob, yus ua siab zoo, yus thiaj tau txoj kev zoo. Koj muaj ib qho me me rau luag lawm, luag noj tag luag yuav hais tias peb ntso koj lub txiaj lub ntsig, ua koj tsaug koj muaj me, los thov kom koj khwv tau ntau. Txawm koj tsis muaj ib pob kub ib pob thooj coj los khaws cia rau hauv koj lub neej, los yog koj muab pub rau lwm tus noj, koj pom lwm tus muaj txoj kev sov siab, txoj kev luag ntxhi, lawv txais pob zaub, los yog txais yam khoom koj muab rau lawv, lawv tsis muaj ntawd, lawv ua lub ntsej muag luag ntxhi, koj muaj kev kaj siab dua los? Zoo nraug li qhov koj los muaj ib tug neeg txim txom thiab koj muaj ib tug neeg ntaus tau tag li ntawd koj pw puas tsaug zog? Koj xav li cas? Kuv twb tsis yog ib tug poj niam phem li ntawd. Kuv saib daim no kuv quaj, kuv tu siab hais tias peb Hmoob tsis txawj sib hlub. Cov muaj me yeem nkaus cov pluag tas li. Cov txom muaj hiam tsim txom cov phem, cov ntse hiam lim hiam rau cov ruam. Kuv tsis nyiam qhov peb Hmoob tsis muaj teb chaws los vim yog peb Hmoob coj li no. Thov nej faj kuv daim share kuv daim video no mus kom txog tus tub hluas txom txom nyem nyiag pob zaub ntawm na los, vim kuv muaj noog tib neeg tag lawm, tsis muaj leej twg kam qhia rau kuv, tiam sis kuv xav paub hais tias nws yog leej twg tiag tiag. Kuv txaus siab yuav pab nws yam li kuv pab tau. Kuv tsis yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj, tiam sis kuv yuav pab tau raws li kuv pab tau na. Kuv yeej tsis nyiam qhov peb Hmoob ua li no. Yog hais tias peb Hmoob Meskas siab phem npaum li nej, es yog hais tias nyiag ib tug qaib los nyiag ib qho zaub xwb nej yuav muab ntaus cuag npaum li nej ko. Nco zoo zoo hais tias yog peb Hmoob Meskas siab phem li nej, nej dag lawv tej nyiaj tej txiaj ntau npaum li cas? Yog peb Hmoob Meskas xav ntaus nej los nplawm nej cuag li ntawd, nej ho xav li cas thiab? Peb yuav ntaus ib tug tib neeg twg peb yeej mob siab, peb lub siab yeej tsis kheev. Yog li no, thov kom peb Hmoob txawj sib hlub los. Lub sij hawm no yog lub sij hawm mob kab mob COVID-19, tus yuav txom nyem tus tsis muaj noj muaj haus. Tam sim no tab laj laab los yeej tsis qhib, khw los yeej tsis qhib, txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yuav nyuaj heev tam sim no. Yog li no kuv thov kom nej sawv daws yuav tsum txawj sib hlub. Tus twg tsis muaj noj los tsum pab tus ntawd. Tsis tsim nyog nej yuav ua li no. Yog hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm peb tau kev txom nyem lawm, lub sij hawm peb tau kev kab mob, tsim nyog peb sawv daws yuav tsum sib hlub, ib tug pab ib tug kom peb peem kom dhau tus kab mob no. Thaum tus kab mob no dhau lawm sawv daws mam mus khwv noj khwv haus li qub. Peb tseem muaj txoj kev sib hlub sib vam tom ntej ntev ntev, tsis yog hais tias hnub no xwb. Peb ua neej nyob muab tsaus ntuj nti, peb yeej tsis paub hnub tom ntej hais tias hnub twg yuav dhau mus ua kuv zeeg txom nyem los yuav dhau mus koj zeeg txom nyem yuav muaj, peb yeej tsis paub kiag li os los. Yog li no, Thov kom nej pab share kuv daim live video no rau tus tub hluas ntawd na, kom nws tuaj ntsib kuv. Kuv tus Facebook yog Nkauj Mim Thoj. Kuv yuav tso siab pab koj li yam kuv pab tau. Yog hais tias qhov kuv pab tau, yog li no kuv tso siab ua koj ib tug phooj ywg. Tsam wb tsis tau sib paub los wb yeej sib hlub tau, vim peb yug los ua neeg tsuas muaj ib tiam xwb. Txoj kev yus ua zoo hlub lwm tus, txhob ua kom luag ntxub yus, ua kom luag hlub yus. Lub sij hawm thaum peb ua neej nyob, tej zaum yus yuav tsis tshua muaj nuj nqis luaj twg, tiam sis cia kom thaum twg yus tuag lawm, tus hlob tus yau tus laus los kuj muaj ntws si laws rau yus, yus thiaj yug los muaj nqis rau tiam no na. Tsim nyog peb sib hlub na. Yog li no, kuv thov nej pab share kuv daim live no mus kom txog tus tub hluas ntawd los yog tus txiv neej txom txom nyem ntawd. Vim hais tias nej yeej paub hais tias nws yeej txom txom nyem, nws cov khaub ncaws twb ntuag tag. Tsim nyog nej yeej paub hais tias nws txom nyem, tsim nyog nej pub hnab zaub ntawm nws noj. Tab sis kuv pom ib txhia tib neeg tseem muab lub pob zeb los txawb los ntaus nws ntxiv. Kuv teev tsis tau kuv lub kua muag, vim kuv saib tsis tag daim nam no kuv lub siab tsis kaj ib hnub no. Kuv xav txog thaum twg kuv lub kua muag ntws si laws. Kuv hais rau nej hais tias nej txhob coj lub siab lim hiam li no. Nej txoj lub siab lim hiam npaum no nej khwv npaum ciaj npaum tuag npaum li cas los nej tsis muaj hnub muaj mog. Tuaj tsuas pov hwm thiab pub rau tus neeg muaj, yog tus neeg siab zoo, tus neeg lub siab dawb, tus neeg muaj lub siab hlub lwm tus xwb na. Nej nco li ntawd na los? Tom niaj hnub no nej pom kuv sau hauv Fev hais txog cov neeg dag noj dag haus, vim hais tias cov neeg dag noj dag haus nws yeej muaj tes muaj taw mus khwv noj khwv haus, tiam sis nws lub siab lim hiam, nws txhob txwm tuaj yeem tuaj dag xwb. Kuv thiaj li sau ntag los mas. Kuv tsis yog ib tug neeg phem li nej xav na los? Kuv yog ib tug neeg zoo os. Kuv muaj siab muaj ntsws. Kuv yeej paub txog tib neeg lub siab, tiam sis mas kuv tsis yog ib tug neeg lim hiam li ntawd. Yog li no kuv thiaj yuav tau los sau cov ntawv no tawm tsam cov neeg lim hiam. Hais rau nej cov Hmoob Meskas na, uas cov muaj muaj nyiaj xa xa rau cov neeg dag noj dag haus, los yog nej muaj muaj nyiaj, kuv thov nej sawv daws pab. Ib leeg tsis muaj ntau npaum li cas los pab 10 dollar na los. Yog kuv tiv tauj nrhiav tau tus neeg no lawm, kuv yuav thov nej sawv daws pab. Cov Hmoob Nplog uas twb muaj muaj nyiaj los nej cov Hmoob Meskas tseem muaj muaj nyiaj pab na. Thov nej sawv daws pab tus neeg txom nyem, pab cov neeg txom txom nyem li no los, kom lawv muaj noj muaj haus thiab lawv thiaj tsis mus tub sab lawm. Yog nej xav tau koob tau hmoov, xav tau txiaj tau ntsig, kom tau koob hmoov ntawm Tswv Ntuj foom koob hmoov rau nej, ces yog pab cov neeg siab zoo li no, cov neeg txom txom nyem li no thiaj li yog na. Yog nej muab coj mus pab rau cov neeg tsis muaj nuj nqis, ces nej pab tag poob tau qhov dej tsis hnov nrov. Kuv hais li ntawd rau nej na. Yog li no kuv tawm kuv lub ntsej muag no tuaj thov nej sawv daws, thov pab los saib daim video ntawd, hais tias tos li cas kuv thiaj tawm tuaj hais. Tsim nyog nws nyiag lawm nej yuav tsum hais tias, koj nyiag peb pob zaub no koj nyiag mus ua dab tsi? Yog hais tias koj nyiag mus noj xwb tsis ua li cas, tab sis lwm zaus koj tsis txhob nyiag lawm. Yog nej xav kom tau ib tug tib neeg nws hloov pauv nws tus kheej, kom nws txhob tub sab lawm, nej yuav tsum qhia txoj kev zoo rau nws. Nej yuav tsum hais tias lwm zaus nej txhob nyiag, koj yuav tsum tuaj hais peb, peb yeej pub koj noj kawg. Vim tej zaub no ntau li ntau xwb na. Yog hais tias nej muab, nej tsis pub nws noj los nws yeej yuav loj yuav laus mus, nws yeej yuav tuag mus, nej muab pov tseg xwb ne tsis yog los? Es pob zaub xwb nej qia dub txog theem no na. Kuv kuj tsis nkag siab hais tias nej yuav tuaj kom pluag npaum li cas thiab na. Pob zaub xwb nej twb pub tsis tau rau noj na. Peb Hmoob Meskas na, xa nyiaj ntau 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 txog peb 40 tawm phav poob nyiaj dollar ntau li ntau rau nej. Lawv twb tsis hais na, lawv twb tsis chim na. Lawv tsuas hais lo lus chim hais tias cov niag neeg dag noj dag haus, nej tej txawj khib na. Es pob zaub xwb nej xav muaj ntau npaum ntawd, yog peb Hmoob Meskas los muab nej tsuj muab nej ncaws cuag npaum ntawd, nej xav li cas lawm? Nej puas tu siab thaum ntawd na? Kuv xav nej yeej tu siab ib yam thiab. Peb yog neeg peb muaj siab muaj ntsws ib yam. Yog li no, nej twb yog cov neeg paub kev cai ne tsis yog los? Nej twb yog cov neeg muaj kev kawm ne tsis yog los? Yog vim li cas nej ho siv nej lub siab phem, nej lub siab qias neeg, lub siab lim hiam npaum li no na? Tsis tsim nyog nej kawm txawj kawm ntse li kuv xav na. Tsim nyog nej mus kawm txawj kawm ntse los nej yuav tsum pab rau tej tug neeg txom txom nyem li ntawd. Pob zaub xwb tus qaib xwb yus zam txim tau rau lawv kawg os. Koj muab tag koj yeej tsis pluag los? Yog hais tias nej pluag npaum ko no kuv kuj tsis paub hais lawm thiab os. Tab sis kuv xav nkaus nej tsis pluag na, nkaus nej lim hiam thiab nej siab me dhau lawm xwb na. Peb ua neeg nyob noj saum coj siab loj, yuav tsum ua siab zoo, yus thiaj tau ntuj ntoo na los. Peb ua lub neej nyob koj yeej tsis paub lub neej tom ntej, hnub no koj kuj muaj muaj, tab sis ib hnub twg ne, koj kuj dhau mus ua ib tug neeg quav yeeb, los yog koj tej me nyuam tub dhau mus ua quav yeeb koj tuag mus lawm ne, koj cov me tub me nyuam ne, yuav ntsib kev txom nyem ne. Hnub ntawd koj yeej yuav thov na, koj cov me nyuam yuav mus thov lawv muab koj cov me nyuam ntaus li ntawd koj xav cas thiab no? Ua neeg nyob no yus yug los ua ib zaug neeg nyob, tsim txoj kev zoo zoo. Thaum koj tuag mus lawm, tseem koj tshuav koj me tub me nyuam tom qab, tom qab xeeb leej xeeb ntxwv tom qab, lawv nco hais tias thaum ub nws niam zoo, thaum ub nws txiv coj zoo, ob tsev Hmoob no yeej coj tsev zoo. Yog no yav tag los lawm kuv ntsib kev txom nyem nws twb tau pab kuv lawm, lawv thiaj pab koj cov me nyuam na. Peb yuav tsum xav qhov ntev ntev thiab dav dav. Ua lub neej peb yuav coj mus tom ntej, peb txhob xav hnub no rau tag kis xwb. Nej yuav tsum nco ntsoov li ntawd na los. Kuv yeej tsis xav tawm los hais nej kiag li lawm, tab sis hnub no kuv ua tsis tau, vim kuv saib daim video no kuv lub kua muag ntws si ib hnub no, kuv lub siab mob rhees. Kuv xav txog hais tias ntshe nws cov tawv nqaij no ntshe yuav mob heev. Kuv pab hlub tus neeg ntawd heev tshaj plaws li os. Kuv hais li ntawd rau nej os, kuv thiaj rov qab tawm los hais live. Thov kom nej txhob txo nej lub siab dub lim hiam no lawm. Yus ua zoo, tom ntej no thaum yus kev tw, thiaj li yuav muaj lwm tus los rub yus sab tes, thiaj yuav pab yus. Yam li uas luag hais tias Tswv Ntuj pab yus, tej zaum tus Tswv Ntuj nws yuav tsis nqis los pab koj tam sim ntawd, tiam sis nws yuav tso lwm tus tib neeg los pab koj, rub rau lub sij hawm koj tsis xav txog, los yog koj tsis xav tias yuav muaj lwm tus pab koj, nws yuav muaj ib tug neeg zoo zoo los pab koj na. Nco zoo zoo li ntawd. Yog li no, thov kom nej pab share kuv qhov video thiab qhov live no mus kom txog ntua rau tus tub hluas ntawd, kom nws meej yim tuaj ntsib kuv. Kuv tus Facebook yog Nkauj Mim Thoj, kuv txaus siab yuav pab nws. Yog li no kuv thov nej pab share na, kuv thov tiag tiag, vim kuv yeej xav pab nws tiag tiag. Yog nws txom nyem qhov twg, kuv tsis xav pom kom nws mus tub sab ntxiv, coj lwm tus muab nws ntaus li ntawd ntxiv lawm. Kuv pw tsis tsaug zog, kuv xav ib hnub no, kuv lub siab mob rhees, kuv lub siab tsis kheev. Yog li no kuv thov nej sawv daws pab share mus kom txog nws na. Nej pab share los. Yog li no thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Lub sij hawm no yog lub sij hawm muaj kab mob lawm, tsim nyog peb sawv daws yuav tsum sib hlub. Sawv daws yeej tau kev txom nyem tam sim no, tiam sis peb sawv daws ib leeg yuav tsum rub ib leeg sab tes, peb thiaj yuav mus kom dhau ntawm tus kab mob no. Yog li ntawd sib ntsib dua na, nyob zoo nej sawv daws.